añejos se mezclan con mis canciones que hablan de vos, pronuncian tu nombre. ¡Sube! El cielo llora tu ausencia, galopa el corcel de mis años, rugoso papel en blanco para escribir un pasado que me llevó con rumbo al ocaso. ¡Manito, manito! Afuera hay un crudo invierno, una ave sedienta de olvido, fatigada por tu ausencia ya se va muriendo de frío. Tiembla mi voz buscando tu nido, como la lluvia del campo que quita las penas del hombre. Quiero que tu risa llene vacíos que deja tu nombre. La noche yo, la lluvia y el monte. Dios, en el río. Arrancando una nueva jornada, estamos ubicadito agua abajo del Ramírez sobre una barranquita. Hoy vinimos cuatro equipos. Yo estoy con Richard acá. Después ya están los amigos Bori y Mariano, que ya sacaron un pacucito y una boga linda. Un poquito más atrás ya está Bicho. Y allá atrás está Fernando. Acá se están dando lindos piquecitos con cangrejo. Pero está picando bien sobre la costa. Así que vamos a ver si después nos ubicamos un poquito más cerca de la costa. Acá tenemos dos cañitas con mataojo. A ver si agarramos uno. Y hay dos ahí encarnadas con cangrejo. Bueno, vamos a ver. Si se nos da la boguita, que hace mucho lo estamos buscando. Llevaba el armado. Hermoso para Cuba. Exacto, sí. Hermoso para Cuba. ¡Sí, señor! ¡Toma! Cuidado que ahí agarraste con la caña, no. ¡Dios! ¡Qué lindo! ¡Qué hermoso, bichito! ¡Qué hermoso! Espera, espera ahí. Vamos, Richard. ¿Quedó? Sí. ¿Estás llevando? Sí, boludo. Te estás descosteando. Mamá.
señor. Toma. ¿Tenés? Sí, metele ahí. Toma. De 44 centímetros, no ahí da la medida. El filo está, pero tiene que ir al agua. Mozo, que crezca nomás. ¿Quedó? Están las boguitas. Agua, pato. Dale, le enlazaste. Toma. No, boludo, no partí. Una bobita cangrejera. Ahí está. Amigo, y bueno. Una tenía que ir, amigo. Después de 1000 piques que estamos teniendo, pero hay un pique tras otro de boga. Mariano logró enganchar una, pero es increíble todos los piques que estamos teniendo, una cosa de loco. Un pacucito aparentemente, un pacucito. Bueno, entre esos siempre aparece el pacú, pero estamos teniendo miles y miles de piques, una cosa de loco. ¿Con la mano, mío? Sí. Un pacucito. Qué grande, Mariano, ¿eh? Bien, sumando la causa. Un pacucito, señores. Mira ahí, mi amigo. El agua. ¡Qué grande! ¡Bien ahí, papá! Seguimos. ¿Qué pasó recién? Bueno. Secuencia. ¿Cómo está? Alumbrá ahí el piso. ¿Salió ese pacucito? Bueno. ¿Después? Y ahora... Estamos rando. No, el primero no grabamos porque nos sorprendió. Fue rapidísimo. Estamos rando pique. A lo loco. Mira, este ya salió al medio. Pero no sabemos si es boba o es pacú. Copo, pide copo, ¿no? No, así nomás. Acabamos de qué es lo que. ¿Ya? ¿Qué traemos? Boga. Pacucito. Otro más. Está muy intensa la pesquita de estos bichitos. Claro, una boga. Parecía pacuchi. Para agarrar el copo. Y bueno, estamos en primer lugar entrenando equipo. Equipo nuevo. Alino. ¡Mamá! ¡Toma! Buen amigo. ¡Arriba las manos, jugadores! Dejaré que el tiempo cure todas las heridas del alma. De vez en cuando mi llanto se junta con la madrugada. Busco tu voz y no encuentro nada. Del olvido, tantos sueños derramados, oscuridad de
silencio que de a poco me van llevando a un nuevo sol, lo que ando buscando. Montañas, selvas y mares, el prado, el arenal, desierto. Una distancia infinita me separa de nuestro encuentro. Y ahí va mi voz cruzando los cielos, como la lluvia del campo que quita las penas del hombre. Quiero que tu risa llene vacíos que deja tu nombre. La noche, yo, la lluvia y el mundo.